yafumana inceba kaThixo inceba ngomthandazo usibone Amen. zange ndincede phaya sindiswini yancedo lenkonzo yosindiso usibone Amen. ndiyambulela kuThixo uba utata siqinile isandla sam xa siqala lo nyaka ndibulela uba ikhaya sisaphelele abazali bethu bayaphila bonke nabantakwethu siyanxiba siyadla Amen. Kundeza ke ingokwamama umama wayekhusela kulo mthandazo wathi xa ifika emtshatweni wahlala ikhaya lihlupheka lingamazi uThixo wasenga utata emcengela kule nkonzo utata engavumi wathi apha emtshatweni badinga abantwana bazihamba ke zonke iindawo ezikho ziyanceda zabancedakala waye ke utata wavuma baza kule nkonzo bafika umshumayeli ofana notata lo lesithi lithemba nokhona ucelintsho uyibize negama ebusibonzela abantwana abaphilayo ndaba ngumntana wokuqala abamfumanayo apha kule nkonzo yesinkonzo ndiyambulela ngaloo nto iigusha ezazigula phaa ekhaya zanyangwa nguThixo umzo ungapheki opheka ngenxa kaThixo zathi izinto ezazingahambi kakuhle ngoba bengene kulo mthandazo zathi izinto noko zihamba bhetele ebusibonzo ndiyambulela kuThixo ngezi ndawo zinjalo ndithe enkosi apha kuye uThixo kwindaba zesindiso zininzi ke izinto nabantwana babasele phaa esikolweni bengalungiswanga ebusibonzo ngoba sathi sawungena kulo mthandazo sasishiya zonke amanye amathemba nangoku phaya abantwana phaya ekhaya sibalungisi thina sibaxhelela ibhokhwe balungiswa nguThixo ndiyambulela kuThixo osincedayo kwimeko enjalo nebusibonzo ndibulela ke uThixo wanceda mna ndandicinga uba ngathi xa ndiku-age ethile ndikhonze uThixo ngehlobo mna endifuna umkhonza ngayo nothi ngeli hlobo uThixo afuna ukukhonzwa ngayo ebusibonzo ndandijonge kakuhle ikhalameli ndilibona ingathi lisirious kakhulu apha kuThixo ngoba le nto utata sikhulise nje ngaphandle kwamasiko ebusibonzo yaba ilali yayishumayela kakhulu engqondweni yam isithi uyihloloni uyalibulala ebusibonzo nakoma ndathi xa ndiku-age ethile ndikhonza uThixo ndingqabalazile ebusibonzo omnye umlenze ungapha kuThixo usehlabathini kodwa ndibulela uThixo owayincedayo impilo yam wangena apha entliziyweni yam ndaguquka ebusibonzo ndiyabula futhi le nto yayingenokwenziwa nayicawe le nto yayingenokwenziwa ngumfundisi kodwa yenziwa yile nkonzo yehla ngo-1950 yandiguquka ebusibonzo ndiyambulela kakhulu uThixo ngaloo nto nangoku ndingumzalwane ongayenziyo nalaa nto yomane ndiyocela emaxhantini andiyi apho nebusibonzo ndikapha ndiphakamise isandla ndithi Thixo umhle kodwa ndisuke emaxhantini andiyenzi loo nto andenzi ngalaa nto ethi xa ndifika kwabantu ababhubhileyo phaa ezilalini ndiye emangcwabeni ndiyobeka amatye uba khange ndibeke esingcwabeni khange ndibekho andinantsikelelo isengcwabeni intsikelelo yam ikuyesu ngebusibonzo ndiyambulela kuThixo ndikhonza uThixo ndingenaxhala ndilala ubuthongo ndisazi into okokuba ndithembele kuyesu ngebusibonzo ndiyambulela kuThixo owayincedayo impilo yam oko ndangena kumtshato zange ndayenza laa nto yokuba nokhwapheni ndihambe ndikrekeza ndithobe imifula ndiyambulela uThixo ndangena apha emtshatweni zathi iitshalenji zomtshato zikhona ndahlala ndisazi ukhona uThixo onceda imitshato ikhonza kamandi nalapha e-99 akukho namntu endakhe ndamqobela imehlo ngeenjongo zomncwasa